Больш за 7000 кіламетраў праз 8 еўрапейскіх краін. Маршрут, які ўжо пераадолела полымя міру. Брэст стаў першым горадам нашай краіны, які сустрэў эстафету агня другіх еўрапейскіх гульняў. В качестве цели, которую ставили ребята для себя, вот нашим клубом, это была, конечно же, популяризация самих европейских игр. То, что мы организовали такое знаковое мероприятие, это свидетельствует о том, что наша страна признана в мире как страна, в которой поддерживаются и развиваются традиции спорта. Першай пранесці полымя міру на тэрыторыі Беларусі ганаровае права нашай зямлячкі, алімпійскай чэмпіёнкі Юліі Несцярэнка. Я очень рада, что эстафета начинается с моего родного города Бреста, и каждый брестчанин сможет приобщиться к этому уникальному масштабному спортивному событию. Першы пункт маршруту полымя міру — святое для кожнага брастаўчаніна месца — брэсцкая крэпасць-герой. А далей цэнтральныя вуліцы горада. Сімвалічны агонь па берасцейскай зямлі пранесуць каля 60 чалавек – спартсмены, музыканты, артысты. Это родные улицы, это родной город. Родные, любимые люди, все здесь сегодня. Я поздравляю с великим праздником европейского масштаба, да что там, мирового. Так держать, люблю Беларусь. Першы дзень эстафеты полымя міру на брэсцкай зямлі завяршыўся вялікім канцэртам на цэнтральнай плошчы абласнога цэнтра. Пламя мира объединило людей разных национальностей и возрастов с желанием укреплять мир, дружбу и взаимопонимание. Фініш эстафеты полымя міру 21 чэрвеня ў Мінску. У гэты дзень і адбудзецца старт другіх еўрапейскіх гульняў. Удзел у іх прымуць больш за 4000 атлетаў з 50 краін у 15 відах спорту. Яўгенія Мароз, Роман Філюсіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».